هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Ikhwani fi din wa akhwati fillah rahimani wa rahimakumullah jami'an. Para hadirin dan hadirat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita untuk berkumpul di masjid ini dalam rangka talabul ilmi syar'i. Semoga apa yang kita lakukan ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan amalan ini sebagai salah satu dari amalan yang dengannya Allah mudahkan kita untuk memasuki surganya. Sebagaimana yang disampaikan tadi, insyaallah yang akan memberikan muhadarah pada malam hari ini adalah guru kami Syekh Abdul Karim Silmi Al-Jazairi, hafizahullah ta'ala. Beliau adalah seorang guru yang mengajarkan ilmu Al-Quran, dan beliau memiliki ma'had di Yogyakarta bernama Ma'had Zaid bin Thabit. Dan langsung saja untuk menyikat waktu, insyaallah kita akan dengarkan langsung muhadarah yang berkaitan dengan pentingnya memperbaiki bacaan sebelum menghafal Al-Quran. فضيلة الشيخ فليتفضل مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله واحد أحد فرد صمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف عنها الغمة ومحى الظلم وأنار السبيل، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ونحن على ذلك إن شاء الله من الشاهدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيتها الأخوات الكريمات، أيها الأفاضل، نرحب بحضراتكم جميعا في هذا المجلس المبارك الذي قال فيه عليه الصلاة والسلام: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. وقبل أن أبدأ في محاضرتي في هذه الليلة المباركة،
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع الذي ينفعنا في الدنيا والآخرة، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يحفظنا وإياكم بحفظه. اللهم آمين آمين. وفي هذه المقدمة أشكر القائمين على هذا المسجد المبارك، كما أشكر كذلكم قناة أحسن الفضائية على هذه الدعوة المباركة، وأشكر كذلك الحاضرين والحاضرات، وأقول لكم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. موضوع هذه الليلة هو موضوع مهم جدا أو مهم للغاية، ويحتاج منا إلى كثير من التأمل والتدبر. فمدارس تحفيظ القرآن كثيرة جدا، وهناك مدرستان عريقتان في العالم الإسلامي: مدرسة أهل المغرب ومدرسة أهل المشرق. فمدرسة أهل المغرب تتميز بضبط الرسم والحفظ معا، ولكنها في وقت من الأوقات كانت تهمل جانب التجويد العملي. أما مدرسة أهل المشرق فإنها تعتمد على ضبط التلاوة والقراءة، إلا أن الحفظ في بلاد أهل المشرق يكون بالمصحف مباشرة. والأصل هو أن نجمع بين هذين المدرستين، مدرسة أهل المغرب ومدرسة أهل المشرق. وكما تعلمون جميعا أن القرآن نزل رسما ونزل تلاوة ونزل تفسيرا، فأهل المغرب يعتمدون على ضبط الحفظ والرسم. كيف ذلك؟ أنهم يكتبون القرآن في الألواح، يكتبون القرآن في الألواح ويعتمدون على حفظهم بهذه الطريقة. وقد ذكر بعض العلماء شأن أهل المغرب في الولدان، ذكر أنهم يعتمدون على كتابة القرآن في الألواح منذ نعومة أظفارهم. هذا بالنسبة لمدرسة أهل المغرب. أما مدرسة أهل المشرق فإنها تعتمد كما ذكرت على ضبط الأحكام التجويدية العملية، ولكن لا بد من الجمع بين مدرسة أهل المغرب ومدرسة أهل المشرق. ثم هناك أمر آخر: مع تطور الأزمان زاد بعض العلماء تحسين التلاوة قبل الحفظ، وهذا هو موضوع محاضرتنا في هذا اليوم، هو كيف يبدأ الطالب، هل يبدأ بالتحسين
قبل الحفظ أو يبدأ بالحفظ أولا ثم بعد ذلك ينتقل إلى التحسين. إن شاء الله عز وجل في هذه الساعة سنتكلم ونناقش هذا الموضوع من كل جوانبه. Ahsanallahu alaikum Syekhana. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan hamdalah dan bersalawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keluarganya, sahabat-sahabatnya dan seluruh pengikutnya, beliau menyapa kita semuanya dan menyemangati kita dengan sebuah hadis yang sering sekali kita dengar, وَمَا جَتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ. Tidaklah suatu kaum, suatu kelompok berkumpul di salah satu dari rumah-rumah Allah, yaitu masjid. Mereka membaca Al-Quran dan juga saling mempelajari di antara mereka, kecuali akan mendapatkan illa hafathumul malaikah, malaikat akan menaungi mereka, wa ghasyatuhumur rahmah, dan akan diliputi oleh rahmat, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, wa dzakarahumullahu fi man 'indah, dan Allah akan menyebut-nyebut nama mereka di kalangan makhluk yang ada di sisinya. Dan beliau mendoakan kita semuanya agar Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita, memudahkan kita dalam berbuat ketaatan, khususnya adalah dalam menuntut ilmu syar'i yang itu bermanfaat bagi dunia dan akhirat kita semuanya. Sebagaimana beliau pun mendoakan agar kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala keburukan. Berikutnya beliau mengucapkan banyak terima kasih khususnya kepada DKM Masjid Baitul Ma'mur atas fasilitas yang disediakan. Kemudian juga kepada para panitia yang dengan mereka acara ini bisa terselenggara dengan baik insyaallah. Begitu pula beliau berterima kasih kepada Ahsan TV dan juga para jamaah semuanya yang hadir di majelis ini. Beliau mendoakan agar kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk masuk ke surganya. Tema yang akan kita bahas pada malam hari ini adalah berkaitan tentang tahsin dan juga tahfidz Al-Quran. Banyak sekali sekolah-sekolah tahfidz. Namun secara umum, secara global ada dua madrasah, ada dua model sekolah tahfidz. Yang pertama adalah madrasah Ahlul Maghrib. Madrasahnya orang-orang dari belahan dunia barat. Dan juga yang kedua adalah madrasah Ali Al-Masyriq, dari belahan dunia sebelah timur. Apa beda keduanya? Madrasah Ahlul Maghrib biasanya mengedepankan tentang rasm dan juga hafalan Al-Quran. Mereka sangat ihtimam, sangat perhatian di dalam penulisan Al-Quran dan juga menghafal Al-Quran, sehingga bagus ingatan tentang Al-Quran tersebut. Akan tetapi terkadang mereka mengesampingkan tentang hukum-hukum bacaannya, tentang tata cara membacanya, tajwidnya. Ini adalah di antara ciri global dari madrasah Ahlul Maghrib. Adapun madrasah Ahlul Masyriq, mereka lebih kepada mengedepankan kualitas bacaannya, tilawahnya, hukum-hukum bacaannya. Dan mereka biasanya menghafal Al-Quran langsung dari mushaf. Sedangkan Ahlul Maghrib, mereka menghafal Al-Quran sebelum dihafal, mereka menulis terlebih dahulu pada papan-papan, sebagaimana yang sering kita lihat misalkan di Afrika atau mungkin di Maroko dan sebagainya. Mereka biasa menulis apa yang hendak mereka hafal tersebut di papan, bahkan dari mereka itu kecil, kemudian apa yang mereka tulis tersebut mereka hafalkan. Tidak boleh mereka melanjutkan kepada hafalan berikutnya sebelum apa yang mereka tulis di papan tersebut mereka hafal, dan seterusnya. Namun yang ideal tentunya adalah menggabungkan antara dua cara tersebut, baik itu dalam penulisannya, baik itu di dalam hafalannya, baik itu di dalam bacaannya, hukum-hukum tajwidnya. Maka
yang ideal adalah kita menggabungkan tata cara dari dua madrasah tersebut. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya Al-Quran itu turun baik itu dengan hafalannya, dengan bacaannya maksudnya, kemudian dengan penulisannya, rasmnya, rasman, tilawatan, wa tafsiran, dan juga secara tafsirnya. Itu semua diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seiring dengan berjalannya waktu, para ulama memperhatikan tentang madrasah tahfidz Al-Quran. Bagaimana yang ideal? Apakah memperbaiki bacaan terlebih dahulu, kemudian menghafal, atau menghafal terlebih dahulu, baru setelah itu diperbaiki bacaannya? Maka inilah tema yang akan kita angkat pada hari ini, pada malam hari ini, yaitu berkaitan dengan apakah kita memperbaiki bacaan terlebih dahulu baru menghafal, atau menghafal dulu baru memperbaiki bacaan. Nah, إذا عرفنا ذلك فلا بد وأن نعرف أن العلماء قسموا التجويد إلى قسمين: تجويد عملي وتجويد علمي. والتجويد في اللغة، في لغة العرب، هو تصيير الشيء جيدا، أي أتى به جيدا، وهو مأخوذ من جود يجود تجويدا، والجيد هو ضد الرديء. هذا تمر جيد وهذا تمر رديء، وأنت تختار بينهما. إذن التجويد أو الجيد هو ضد الرديء. يقال فلان جود، فلان جود، أي أتى به جيدا. ومنه جودة القراءة، يعني أتى بها بريء من الرداءة ومن النقص في النطق. والإمام ابن الجزري رحمه الله عندما تكلم في باب التجويد قال: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل. وهو إعطاء، إذن هو يعرف التجويد من جهة الاصطلاح. الأول من جانب اللغة، أما المعنى الثاني هو من جانب الاصطلاح. هو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، يعني هو إعطاء كل حرف من الحروف حقه ومستحقه من المخارج والصفات والأحكام العامة. والمقصود بالأحكام العامة أي الأحكام كالإخفاء والإقلاب والإدغام والإظهار والمد وكل ما يتعلق بالتجويد. بالنسبة لمن أتى بهذه الأحكام وجود القرآن تجويدا، قرأه قراءة صحيحة كما أنزل القرآن، فنقول أن هذه تلاوة جيدة. ولا بد كذلك أن نفرق بين التجويد ومراتبه الأخرى، لأن كثيرا من الناس يخلط بين التجويد والتحقيق والحضر والتدوير. يعني هذه الاصطلاحات هي داخلة في مراتب القراءة، ولكنها كلها تدخل ضمن التجويد العملي.
ونحن نتكلم على الجانب التطبيقي الذي يجب على كل من أراد أن يتعلم القرآن أن يركز على هذا الجانب، لأنه هو الجانب الآكد وهو الجانب الذي ينبغي أن تهتم به. أما الجانب النظري فهو مهم كذلك، ولكن لا يحتاج منك وقتا طويلا حتى تتعلم، بعكس الجانب التطبيقي أو الجانب العملي. إذا قلنا تطبيقي أو عملي كلاهما صحيح. إذن لا بد من الانتباه عند التجويد ومراتبه. ومراتب التجويد ثلاثة: التحقيق، وهو عدم الإسراع في القراءة، أو هو القراءة بتؤدة وطمأنينة. أما المرتبة الثانية وهي التدوير، والتدوير هو مرتبة بين التحقيق والحضر، والحضر هو المرتبة الثالثة بالنسبة للقراءة. والحضر هو الإسراع في القراءة مع مراعاة الأحكام. ولكي نربط بين التحقيق والحذر نقول أن التحقيق لا يجوز التمطيط والتكلف في القراءة، لأن إمامنا ابن الجزري رحمه الله قال في المنظومة الجزرية: مكلفا من غير ما تكلف. انظروا إلى هذه الكلمة الجميلة التي أعقب بها، وهي مكلفا من غير ما تكلف باللطف، يعني باللطف في أداء الحروف، لأنك إذا شددت على الحروف وأردت أن تخرجها من غير مخرجها فإنها ستفسد لا محالة. ولذلك لا ينبغي للقارئ عندما يقرأ أن يتكلف في القراءة ولا يتعسف بحيث أنه يهمل مخارج الحروف والصفات، فلا بد وأن يكون وسط بينهما، لا هو يتكلف ولا هو يتعسف، بحيث أنه يكون وسط بينهما. إذا قلنا أن التحقيق هو القراءة بتؤدة، مثل ما يقرأ الإمام الشيخ الحصري رحمه الله تعالى في المصحف المرتل، فهو يقرأ يعني بتؤدة وطمأنينة، بحيث أنك إذا سمعت قراءته فإنك تستمتع بذلك ويعطيها لك كأنها مفهومة. ثم بالنسبة لمرتبة الحذر ليس معنى ذلك هو الإسراع المفرط، بحيث أنك تسرع ثم أنك تهمل أحكام التجويد، فإذا مررت بالغنة فإنك تمر عليها إن الذين هكذا، فهذا لا يصح بالنسبة لقراءة الحذر. فالتحقيق لا يجوز لك أن تضغط على الغنة أكثر من حركتين، والحذر لا يجوز لك أن تنقص الغنة مقدار الغنة أقل من حركتين. إذا لابد وأن تثبت الحركات، سواء قرأت بالتحقيق أو قرأت بالحذر أو قرأت كذلك بالتدوير، فالغنة ثابتة أن مقدارها حركتين. كيفية الإسراع هو عدم التمطيط، وهذه القراءة بالنسبة للحذر تكون في الغالب لمن يصلون في رمضان بالناس صلاة التراويح. ثم بالنسبة لصلاة التراويح لا بد وأن ننتبه أو ينتبه القارئ الذي يؤم المصلين خاصة في جانب التجويد، بحيث أنه لا يهمل، وكذلك ينتبه عند الوقف والابتداء. إذن هذه المراتب الثلاث تسمى بمراتب القراءة، وفوقهما أو نقول فوقهما التجويد وتحتهما
هذه المراتب الثلاث، أولها التحقيق، ووسطها التدوير، وآخرها الحضر. إذن بعد هذا إن شاء الله سنتكلم على أهمية التحسين بالنسبة لمن أراد أن يحفظ القرآن الكريم. Beliau melanjutkan, sebelum menjawab pertanyaan tadi, apakah kita harus memperbaiki bacaan terlebih dahulu atau kita menghafal terlebih dahulu baru kemudian diperbaiki bacaannya, beliau menyisipkan tentang faidah tahsin atau tajwid. Apa yang dimaksud dengan tajwid? Itu poin yang pertama. Definisi dari tajwid. Definisi dari tajwid diambil dari kata jawwada yujawwidu tajwidan. Artinya adalah memperbagus, memperbaiki, menjadikan sesuatu menjadi indah, menjadi bagus. Itu arti dari tajwid. Sama dengan tahsin. Secara bahasa seperti itu. Adapun secara istilah sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Imam Ibnul Jazari rahimahullah taala dalam Manzumah Jazariyah, beliau mengatakan wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athimu li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha minhu ilayna wasala wa huwa aidan hilyatu tilawati wa zinatul ada'i wal qira'ati wa huwa i'ta'ul hurufi haqqaha min sifatil laha wa mustahaqqaha. Jadi yang dimaksud dengan ilmu tajwid secara istilah adalah memberikan kepada setiap huruf hak dan mustahaknya dari sifat. Memberikan hak dan mustahaknya dari sifat. Apa itu hak huruf? Hak huruf adalah makhraj dan sifat-sifatnya. Sedangkan mustahaknya itu adalah hukum-hukum bacaan seperti ikhfa, seperti iqlab, seperti idhar, seperti idgham, seperti mat dan sebagainya. Yaitu ahkam amah, al-ahkam al-amah, yaitu hukum-hukum bacaan sebagaimana yang sering kita dengar. Ini poin yang pertama tentang definisi tajwid. Yang kedua adalah pembagian tajwid. Tajwid dibagi menjadi dua, yaitu tajwid amali dan juga tajwid ilmi. Tajwid amali yaitu tajwid secara praktik, bisa juga disebut dengan tajwid tatbiqi. Sedangkan tajwid ilmi maksudnya adalah tajwid nadhari, secara teori. Jadi ada secara teori, ada secara praktek, dua hal ini. Maka tentunya yang lebih utama adalah tentang tajwid amali atau tatbiqi. Kita mempraktekkan bacaan kita dengan bagus. Tajwid nadhari secara teori mungkin kita bisa mempelajarinya dengan cepat. Kita bisa menguasai tentang ilmu-ilmu tajwid secara teori, mudah. Akan tetapi tajwid secara amal atau tatbiq itu membutuhkan waktu yang lebih lama. Harus disertai dengan kesungguhan, harus disertai dengan banyaknya latihan di depan guru maupun latihan saat sendiri. Poin yang ketiga yang beliau bahas pada sesi ini adalah tentang tingkatan bacaan Al-Quran atau tingkatan tempo bacaan Al-Quran, maratibu al-qiraah. Tempo bacaan Al-Quran ada 3 tingkatan. Yang pertama adalah tahqiq, tulis. Yang kedua adalah tadwir, dan yang ketiga adalah hadr. Tahqiq itu maksudnya adalah lambat, sedangkan tadwir itu sedang, pertengahan, sedangkan hadr itu cepat. Ini secara bahasa. Adapun secara istilah, tahqiq adalah membaca Al-Quran dengan tempo yang lambat, dibaca dengan lambat dan tenang sehingga yang mendengarkannya itu merasakan atau menikmati bacaan Al-Quran tersebut. Contoh dari bacaan tahqiq adalah sebagaimana bacaannya Syekh Al-Husari, Mahmud Khalil Al-Husari. Kalau kita dengarkan bacaan beliau membaca dengan tempo yang lambat, dengan tenang, sehingga ketika kita mendengarkannya kita bisa menikmati bacaannya dan seolah-olah kita memahami isinya, saking tenangnya bacaan beliau tersebut. Sedangkan tadwir, akan tetapi mohon maaf, pada tingkatan tahqiq ini saat kita membaca dengan lambat
maka harus hati-hati jangan sampai melakukan tamtid. Apa itu tamtid? Yaitu memanjangkan huruf yang berharakat sehingga melahirkan huruf mat. Nanti secara detailnya akan dipelajari. Dan yang kedua, ketika membaca dengan lambat jangan sampai takalluf, jangan sampai berlebih-lebihan. Kita membacanya berlebih-lebihan, padahal Al-Imam Ibnul Jazari mengatakan bahwa bacaan Al-Quran yang sesuai tajwid adalah mukammalan min ghairi ma takallufi bil lutfi fi nutqi bila ta'assufi. Bacaan yang sesuai dengan tajwid itu yang disempurnakan. Bacaannya sempurna, tetapi tanpa berlebih-lebihan. Saat membaca dengan lambat jangan sampai berlebih-lebihan. Sedangkan nanti pada tingkatan tadwir, bacaan pertengahan, tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat. Dan yang terakhir tingkatan hadr, tingkatan cepat, itu biasanya digunakan saat imam sholat tarawih di bulan suci Ramadan, membaca dengan tempo yang cepat. Akan tetapi saat membaca dengan tempo yang cepat, jangan sampai kita ta'assuf, jangan sampai kita meremehkan hukum-hukum bacaannya, sehingga gunnah yang harusnya dipanjangkan 2 harakat dibacanya dengan innalladzina amanu wa amilus solihati tanpa dipanjangkan. Harusnya innalladzi tetap dipanjangkan. Baik itu ketika hadar membaca dengan cepat, jangan sampai tempo gunnahnya dicepatkan sehingga tidak panjang. Dan sebaliknya ketika membaca dengan lambat, jangan sampai tempo gunnahnya kepanjangan. Jelas insyaallah? Taib. Dan insyaallah setelah ini beliau akan menjelaskan tentang pentingnya memperbaiki bacaan sebelum menghafal. Nah, هناك بعض الاصطلاحات ربما تغيب عن أذهانكم، فلا بد من تبيين هذه الاصطلاحات. هناك مصطلح التلاوة، ومنه قوله تعالى إن الذين يتلون كتاب الله حق تلاوته أولئك يؤمنون به. والتلاوة قراءة القرآن متتابعا كالأجزاء والأحزاب والأرباع والأثمان. هذا التقسيم موجود في المصحف. ومن هذا التقسيم نأخذ الجانب المهم بالنسبة للحفظ، بالنسبة للمبتدئ والمتوسط والمنتهي. فالمبتدئ يحفظ بالثمن، ثمن الحزب، والذي تقدم قليلا يحفظ بالربع، ثم المنتهي الذي يزيد فوق الربع بنصف صفحة أو صفحة كاملة، فيكون عدد الصفحات 3 صفحات لكل يوم. وهناك مصطلح آخر وهو الأداء، كما قال الإمام ابن الجزري رحمه الله: والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء. ما هو الأداء؟ الأداء هو الأخذ عن الشيوخ أو عن الشيوخ بالسماع منهم والقراءة عليهم، وهذا ما نسميه بالعرض والسماع. العرض معناه أن يقرأ الطالب على حضرة شيخه وشيخه يستمع. ثم بالنسبة للسماع أن الشيخ يستمع لتلميذه ويدقق في سماعه، وإذا أخطأ تلميذه فيقوم شيخه بالتصحيح له وضبط أحكامه العملية.
لأن العرض والسماع هو الذي كان موجودا في عصر النبوة، هو الذي كان موجودا في عصر النبوة، وهذا يسميه العلماء بالنقل الصوتي للقرآن الكريم، النقل الصوتي للقرآن الكريم. وللأخذ عن الشيوخ طريقتان. الطريقة الأولى وهي أن يقرأ الطالب على شيخه وشيخه يستمع. أن يقرأ الطالب على شيخه وشيخه يستمع، ثم الشيخ يقوم بتصحيح قراءة طالبه، فالطالب يقرأ والشيخ يستمع. والاستماع معناه حضور القلب والتركيز، لأن هذا يسمى عند العلماء بالتحمل، أن الطالب يتحمل من شيخه، فهذا يسميه العلماء بالتحمل. فلان تحمل عن شيخه قراءة كاملة من أول المصحف إلى آخره، فهذه درجة من درجات التحمل. ثم بعد ذلك يقوم الشيخ بالتصحيح للطالب، فمثلا يقرأ الحمد لله رب العالمين، فمثلا يقول الحمد لله رب العالمين مثلا، فهنا الشيخ ينتبه لقراءة تلميذه فيقول له أنت أخطأت في حرف الحاء، والحاء من حروف الترقيق. ثم مثلا إذا رقق المفخم أو المستعلي أو الحرف المستعلي، فإنه يقول له اضبط هذا الحرف واقرأه كذا، ولا بد على الشيخ أن يمثل لتلميذه. إذن هذه الطريقة الأولى، وهي أن يقرأ الطالب وشيخه يستمع، ومن خلال قراءة الطالب الشيخ يقوم بالتصحيح لتلميذه. ثم المرحلة الثانية وهي أن يقرأ الشيخ والطالب يستمع، الأستاذ أو الشيخ أو المقرئ يقرأ والطالب يستمع، يقرأ الشيخ والطالب يستمع، ثم من خلال قراءة الشيخ يستطيع الطالب أن يعرف خطأه بنفسه. ونحن دائما ننصح الطلاب أنهم يعتمدون في ضبطهم وسماعهم على القراء الخمسة المشهورين كالحصري والمنشاوي وعبد الباسط عبد الصمد ومحمود علي البنا ومصطفى إسماعيل وغيرهم من القراء، منهم القدماء ومنهم المعاصرين. إذن لابد وأن نضبط هذا الأمر، لأن هذا يسمى بالتلقي. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى في سورة النمل وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذن هذا يسمى بالتلقي. بالنسبة للحفظ والتجويد، نقول أن الحفظ والتجويد قرينان لا يفترقان. فبعض المشايخ يقدم الحفظ ويركز عليه، يقول أن الطالب يحفظ، فلما ينتهي من الحفظ يلجأ إلى التجويد بعد ذلك. وبعض المشايخ من يقول أنا أركز على التجويد أولا في مدة معينة، 2 3 4 5، ثم بعد ذلك يحفظ الطالب
يمشي مع التجويد التطبيقي، يمشي معهما، يعني التجويد يبقى دائما يمشي إلى نهاية حفظ الطالب. بالنسبة لهذا السؤال يطرح دائما على المشايخ، والآن الحمد لله في هذا البلد الطيب هناك معاهد كثيرة، وكل معهد وكل مركز من مراكز التحفيظ عنده طريقة يعتمد عليها. فمنهم من يركز على التحفيظ، يعني بمعنى أن الطالب يقرأ من أول الفاتحة أو من الناس، يعني لأن الأصل في الحفظ هو الابتداء من قصار السور ثم يصعد إلى سورة البقرة وليس العكس. ومنهم من يعتمد على التجويد العملي، فيجلس الطالب في حلقة التحسين حتى يتقن مخارج الحروف والصفات والأحكام العامة. وسأبين ما هي الطريقة التي ينبغي أن نسلكها في معاهدنا، ولماذا نسلك هذا الطريق، لماذا نعتمد عليه، هل هو ناجح، هل هو فاشل، هل الطالب بعد ذلك إذا حفظ القرآن يسهل عليه النطق. هذا كله سنتكلم عليه إن شاء الله في الفقرة الثالثة. Assalamualaikum. Berikutnya, beliau belum menjawab secara detail. Beliau sisipkan lagi faidah tentang firman Allah Azza wa Jalla, "Alladzina atainahumul kitaba walladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi." Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Orang yang diberikan kitab, mereka membaca kitab tersebut dengan sebaik-baiknya bacaan. Ada istilah tilawah, nanti ada istilah ada. Apa itu ada? Sebagaimana perkataan Al-Imam Ibnul Jazari, wazinatul adai wal qiraati, bahwa yang dimaksud dengan ada itu adalah mengambil langsung dari syekh. Ini yang biasa kita sebut dengan talaqi. Jadi talaqi itu adalah mengambil bacaan langsung dari syekh. Dengan cara apa? Ada dua caranya, ada dua metodenya. Metode yang pertama disebut dengan arud. Metode yang kedua disebut dengan sama'. Apa bedanya? Arud itu adalah seorang murid menyetorkan bacaannya kepada guru, kemudian guru mendengarkan dengan bacaan tersebut, dan apabila ada kesalahan maka dikoreksi bacaannya. Jadi intinya adalah murid menyetorkan bacaannya kepada guru dan guru mendengarkan dengan baik, istima'. Sedangkan istima' itu adalah mendengar dengan menghadirkan qalb, dengan hati. Setelahnya jika ada kesalahan maka kemudian dikoreksi. Misalkan ketika dia membaca alhamdulillah dengan alhamdulillah, harusnya ha itu istifal, tarqiq, tipis. Kemudian dia bacanya dengan tafkhim, tebal, maka ini salah, dikoreksi alhamdulillah dengan tipis. Maka metode ini disebut dengan apa tadi? Arud. Disebut dengan arud. Menyetorkan bacaan kepada guru, guru mengoreksi. Adapun metode yang kedua di dalam talaqi adalah guru mentalkin terlebih dahulu. Kemudian murid mendengar, menyimak bacaan guru tersebut, baru kemudian nantinya dia akan belajar dengan sendirinya. Oh, seperti ini bacaan yang benar. Jika ada kesalahan-kesalahan, dia akan tahu, bisa membandingkan bacaan guru saya seperti ini, sehingga kalau saya baca seperti ini saya salah. Seperti itu. Jadi itu bedanya. Arad itu murid yang menyetorkan, guru yang mendengar, kemudian guru mengoreksi. Sedangkan sama murid yang mendengar, guru mentalqin, murid mendengar. Jelas insyaallah. Dan metode ini talaqi itu adalah metode dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mentalqin para sahabatnya. Bahkan beliau juga ditalqin oleh Jibril alaihi salam. Sehingga di dalam surat An-Naml Allah berfirman, wa innaka latulaqqal Qur'an
min ladun hakimin alim. Dan sungguh engkau itu diberikan bacaan Al-Quran secara talaki, langsung lewat perantara malaikat Jibril. Jadi bacaan Al-Quran tersebut ditalkin oleh malaikat Jibril. Dengan cara itu Nabi menyimak, kemudian ketika mengajarkan kepada para sahabat seperti itu pula. Beliau talkin kepada para sahabat, sahabat menyimak, dan seterusnya sampai kepada kita. Kemudian ikhwan fiddin rahimani wa rahmakumullah jami'an, beliau senantiasa memberikan nasihat. Jika kita ingin mendengarkan bacaan para qurra yang bacaannya bagus di dalam ilmu tajwid, itu siapa saja? Maka beliau selalu mewasiatkan untuk mendengarkan 5 qurra ini. Ini adalah ahli qiraah yang ma'ruf pada zaman kita sekarang ini, abad ini, meskipun beliau-beliau ini sudah meninggal. Yang pertama adalah Mahmud Khalil Al-Husari, kemudian Muhammad Siddiq Al-Minshawi, jadi sering disebut Syekh Husari, Syekh Minshawi, kemudian Syekh Abdul Basit, kemudian Syekh Mustafa Ismail, kemudian Syekh Mahmud Ali Al-Banna. 5 syekh ini yang menjadi referensi bacaan Al-Quran oleh para ulama zaman ini. Nah, dan ini ma'ruf insyaallah. Kalau kita belajar Al-Quran insyaallah sering ini dengar nama Syekh Husari, sering dengar. Jangan-jangan baru dengar sekarang. Syekh Minshawi, Syekh Abdul Basit, dicatat supaya didengarkan. Antum cari nanti di YouTube. Syekh Husari, Syekh Minshawi, atau nanti didengar nih rekamannya ini. Husari, Minshawi, Abdul Basit, kemudian siapa tadi? Mustafa Ismail, kemudian Mahmud Ali Al-Banna. Itu 5 qurra yang direkomendasikan. Kemudian beliau memancing kembali tentang metode sekolah-sekolah tahfidz. Ada sebagian ulama yang mereka mengajarkan untuk memprioritaskan hafalan terlebih dahulu. Udah, yang penting hafal aja dulu. Baru setelah itu nanti ketika sudah hafal, kemudian baru diperbaiki bacaannya. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, sebaliknya, jangan hafal terlebih dahulu. Harus tahsin dulu. 2 atau 3 bulan diperbaiki bacaannya dengan betul, baru kemudian kalau sudah bagus bacaannya baru menghafal. Nah, mana yang lebih bagus? Apakah hafalan dulu atau tahsin dulu? Nah, nanti beliau akan menjelaskan, memilih salah satunya dan memberikan alasan kenapa beliau memilih salah satunya tersebut sesuai pengalaman beliau selama ini. Apakah yang satu ini atau yang satu ini? Nah, Syekh. طيب ما هو الأفضل البدء بالحفظ حتى الانتهاء أو البدء بالتحسين أولا مدة معينة شهر شهرين 3 4 المعاهد الموجودة في أندونيسيا وفي غير أندونيسيا لا يأتيها المتقن يعني نحن عندنا معهد مركز تحفيظ القرآن أغلب الطلاب عندما يرسلون تلاوتهم يعني بعضهم بعيد يسكن في جزر مختلفة أو في جاوا عندما يعني أسمع القراءة أجدها ضعيفة فلو طبقنا يجب أن يقبل إلا من أتقن فإننا لا نجد أحدا لا نستطيع أن نقبل طالبا واحدا وأنا سأتكلم من خلال تجربتي في هذا البلد أن أحسن طريقة هي أن يقدم الطالب التحسين أولا مدة 2 3 إلى 4 أشهر ولكن ينبغي للطالب أن يصبر يجب على الطالب أن يصبر وكذلك المعلم الأستاذ الذي يصحح إلى طالبه لأن هذه الطريقة يشعر بها الطالب والأستاذ بالملل لأنه يجلس يعيد حرفا واحد أو مجموعة من الحروف ونحن عندنا عدد الحروف هي 29 حرفا
فتجد الطالب يكرر الحمد الحمد الحمد، ثم يقول متى سأخرج من هذه الكلمة أو من هذه السورة، فيشعر بالملل. وكذلكم الطالب. إذن هي طريقة ناجعة، ولكنها تحتاج إلى الصبر من الطالب والأستاذ معا. ثم بعدما ينتهي الطالب من المرحلة الأولى وهي مرحلة التحسين، تحسين التلاوة، يعني مثلا في هذه المدة يحسن جزء عام كاملا، لا شك أنه يتطور. إذا وجد المصحح، يعني المصحح يقوم بتصحيح الأخطاء ولا يتغافل عن تصحيحها ولا يغفل عن أي خطأ يمر عليه، فلا شك أن هذا الطالب يتطور. يعني مثلا نسبته يدخل 40%، ربما يصل إلى 60 أو 70% بعد 4 أشهر، والعلم بالتعلم. والطالب إذا دائما يقرأ ويكرر فإنه سيتطور لا محالة. ثم بعد ذلك يدخل في مرحلة الحفظ. السؤال هل يترك التجويد العملي ويكتفي بالحفظ ويواصل، أو أنه يجمع بينهما؟ فالأصل أنه يجمع بينهما، بحيث أن البرنامج بالنسبة لمن يدرس في معهد تحفيظ القرآن عنده برنامج يومي، يعني من الصباح حتى المساء أو حتى الليل، عنده برنامج للحفظ وعنده برنامج للمراجعة وعنده برنامج للتحسين. وهذا الحمد لله نعمل به في المركز، نعمل به في مركز زيد بن ثابت في جوجاكرتا، بمعنى أن الطالب يحفظ وعنده حلقة تحسين في الليل، وعنده فترتان للمراجعة، الفترة الصباحية بعد الظهر والفترة المسائية بعد صلاة العشاء أو في الليل ملام، يعني في الليل. إذن تأتي المرحلة الثانية وهي مرحلة الحفظ، والطالب يحفظ ويحسن حتى ينتهي من حفظ القرآن. فلما ينتهي من حفظ القرآن، وهذا يحتاج إلى وقت طويل، ونحن دائما نسمع يعني في منشورات والناس يعني يروجون احفظ القرآن في شهر واحفظ القرآن في شهرين وما أدري إيش، هذا كله كلام فارغ صراحة، أقول لكم بصراحة، لأن هذا قرآن، ليس يعني ستحفظ منظومة أو مثلا منظومة الجزرية نقول نشرحها في شهرين، يمكن أو في شهر، ولكن القرآن يحتاج إلى التعب. ولذلك سمي حامل القرآن بحامل القرآن بهذا الاسم، لأنه يتحمل الصعاب والمشاق والمتاعب. يعني تجد الطالب يجلس يوما كاملا من الصباح حتى الليل أو حتى المساء يحفظ صفحتين، وربما يحفظ صفحة واحدة فقط. فكيف أنت تروج إلى الناس وتقول لهم احفظ القرآن في شهر أو شهرين؟ وهذا يعني لا يمكن أبدا بأي حال من الأحوال. وأقول هذا كله كذب على الناس وافتراء على الناس، وكله يعني فقط يعني أن تجمع الناس عندك. إذن الذي يريد القرآن يحفظه بشكل صحيح، ويريد أن يحفظ القرآن حفظا متقنا جيدا ممتازا، فعليه أن يسلك هذا الطريق، لأنه الطريق الأسلم. هناك فريق آخر يقول أنا أريد أن أحفظ، ويوجد يعني بعض المراكز من يعتمد على الحفظ فقط ولا يعتمد على التجويد. فأقول أكثر يعني الطلاب مستعجلون، إذا حفظ القرآن من أول البقرة إلى آخر سورة الناس، أو العكس من الناس إلى البقرة،
عندما ينتهي من الحفظ يهرب ويذهب. فلا بد وأن تمسكه في الأول، يعني بمعنى بالتحسين، تحسين التلاوة، ثم بعد ذلك الحفظ، ثم بعد ذلك المرحلة الأخيرة وهي القراءة على الشيخ ختمة للتصحيح ثم ختمة للإجازة. إذن هذه المراحل مراحل مهمة بالنسبة لحفظ القرآن. أولا التحسين مدة 3 أشهر 4 أشهر، ثم الحفظ مدته من سنة إلى سنة ونصف، ثم المرحلة الأخيرة وهي قراءة الختمة كاملة على تلاميذ الشيخ أو على الشيخ، ثم قراءة ختمة بالتجويد والإتقان من أول القرآن إلى آخره، ثم يقوم الشيخ بإجازة طالبه. أما إذا اكتفى الطالب بالحفظ فقط دون التلاوة ودون القراءة ودون التصحيح، فإن هذا الطالب بعدما ينتهي من القرآن يذهب، وبالتالي ضيع المرحلة المهمة وهي مرحلة التجويد، وهو الأصل في قراءة القرآن، قراءة القرآن بالتجويد. إذا لابد وأن ننتبه عند هذا الأمر. نعم. ما شاء الله. Assalamualaikum Syekhuna. Ini adalah jawabannya. Mana yang lebih utama? Hafalan dulu sampai selesai baru kemudian tahsin, atau tahsin dulu sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan setelah bacanya bagus baru menghafal? Tentunya jawabannya adalah tahsin terlebih dahulu. Kenapa beliau bisa menyimpulkan seperti itu? Karena kenyataannya adalah ketika beliau selama beberapa tahun ini tinggal di Indonesia dan ada orang yang berniat untuk menyetorkan hafalannya kepada beliau, mayoritas yang mengaku hafal 30 juz bacaannya hancur. Bacaannya, tajwidnya sangat-sangat lemah. Dan seandainya diterapkan peraturan bahwa yang boleh belajar adalah yang bacaannya sudah bagus, maka tidak ada yang terima sama sekali. Karena bacaannya masih kacau, masih sangat lemah. Ini menunjukkan apa? Hafalan yang sudah didapat bacaannya masih belum tepat. Maka sangat disayangkan sekali. Sehingga yang paling tepat insya Allah dan paling utama adalah memperbaiki bacaan terlebih dahulu. Dan ini harus sabar, karena lelah sekali. Sebulan atau 2 bulan atau 3 bulan atau 4 bulan seorang murid memperbaiki bacaan terlebih dahulu tanpa menghafal sama sekali. Dan itulah sistem yang dipakai di mahat beliau. Tidak ada hafalan dulu. Kalau ada santri baru, tidak ada hafalan terlebih dahulu, tetapi tahsin terlebih dahulu selama kurang lebih 2 atau 3 bulan. Akan tetapi itu adalah cara yang sangat melelahkan. Sehingga baik itu santri maupun guru harus sabar. Selama sabar insya Allah jadi. Dan itulah yang sudah berjalan. Kenapa? Karena misalkan sehari dia mempelajari huruf hijaiyah 1 saja, membaca alhamdulillahnya belum betul, sampai betul dulu baru boleh lanjut. Itu baru 1 huruf ha. Ada 29 huruf hijaiyah. Sebelum ha-nya betul nggak boleh lanjut. Itu yang diterapkan dan kami merasakan dulu. Dan memang melelahkan sekali. Tetapi itu semuanya menyadarkan kita bahwa memang buat apa kita hafal kemudian bacaan seperti itu semau kita, padahal bacaan Al-Quran itu juga ibadah dan itu ada tata caranya yang diajarkan oleh Nabi, nggak sembarangan. Harus betul-betul sesuai yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW dengan bacaan yang benar, bacaan dengan lisan Arab. Kaum muslimin dan muslimat yang semoga dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Sehingga maratib yang pertama, martabah yang pertama, tingkatan yang pertama adalah kita hendaklah memperbaiki bacaan terlebih dahulu. Tahsin, sabar. Selama kurang lebih 1 sampai 4 bulan. Setiap hari. Harus tahsin terlebih dahulu. Ketika bacaannya sudah bagus, baru kemudian tahsin juz 30 sudah selesai, bacaannya sudah yang tadinya 40%, setelah 4 bulan itu jadi naik, oh bagusnya 60 atau 70%. Nah, baru lanjut juz berikutnya. Setelah itu baru sudah bagus bacaannya, setelahnya baru menghafal Al-Quran. Menghafal Al-Quran. Apakah ketika menghafal Al-Quran itu sudah khatam 30 juz begitu saja?
tanpa dikoreksi lagi, tanpa ada tahsin lagi. Karena sudah menghafal nggak ada tahsin lagi, tidak. Tetapi yang betul adalah ketika sudah sampai pada tingkatan menghafal Al-Quran, tetap harus ada dalam satu hari itu jam untuk tahsin. Yang beliau terapkan di ma'had beliau adalah minimal 1 kali di dalam satu hari itu ada jam khusus untuk tahsin, yaitu di malam hari, pada maghrib biasanya. Jadi menghafal gak banyak-banyak, cuma 1 maksimal 3 halaman, 1 halaman, 2 halaman, 3 halaman. Baik. Kemudian ada 2 sesi untuk murojaah, menghafal hanya 1 sesi saja. Kemudian 2 sesi untuk setoran murojaah, biasanya pada asar atau biasanya setelah isya itu murojaahnya. Biasanya maghrib, setelah maghrib itu adalah untuk tahsin. Nah, meskipun sudah menghafal tetap harus tahsin. Tidak boleh dibiarkan langsung khatam 30 juz kemudian tanpa ada tahsin lagi, tidak. Sampai tahsin berjalan terus, menghafal berjalan terus secara bersamaan. Tidak boleh diremehkan salah satunya, baru kemudian menghatamkan hafalannya. Dan di sini beliau memberikan kritik terhadap program yang banyak menyebar di internet. 1 bulan hafid Al-Quran, 2 bulan hafal Al-Quran, Masya Allah. Maka beliau katakan ini semuanya omong kosong. Kenapa? Ya karena memang terbukti seperti itu. Yang biasanya menghafal cepat juga hilangnya. Sudah hafalannya gak kuat, bacaannya apalagi. Maka menghafal Al-Quran itu adalah hal yang melelahkan, tetapi menikmat. Ketika kita bisa menikmati, itu adalah suatu kenikmatan. Dan tidaklah penghafal Al-Quran disebut sebagai hamalatul Quran. Hamalah, apa itu hamalah? Pengemban, pemikul Al-Quran, karena memang berat. Memperbaiki bacaannya harus sabar, lelah. Menghafalnya juga harus sabar, lelah. Itulah. Kemudian berikutnya, kalau pengen sukses, maka hendaklah kita mengikuti cara tadi. Kita harus memperbaiki bacaan terlebih dahulu. Kemudian setelah bacaan sudah mulai bagus, kita pindah ke juz berikutnya. Setelahnya baru boleh menghafal. Menghafal pun harus tetap ada sesi untuk tahsin. Jangan tergesa-gesa. Karena biasanya yang tergesa-gesa ini setelah khatam langsung hafalannya hilang, bacaannya juga tidak diperbaiki lagi. Baru kemudian tingkatan yang keempat setelah menghafal, barulah ketika menghafal kemudian khatam, barulah tingkatan yang keempat adalah menyetorkan 1 Al-Quran 30 juz penuh di hadapan seorang guru atau muridnya guru. Misalkan beliau langsung setoran kepada syekh atau muridnya syekh, secara penuh 30 juz dan dikoreksi bacaannya. 1 kali khatam 30 juz dan dikoreksi bacaannya. Baru kemudian yang terakhir, baru yang tingkatan kelima, setelahnya baru menyetorkan di depan syekh 1 kali khatam, baru dapat ijazah sanad. Ijazah sanad paling terakhir. Lelah. Dan sesuatu yang dicapai dengan perjuangan, rasanya enak. Nikmat ketika mendapatkannya, Masya Allah. Beda kalau tiba-tiba mutasahil syekhnya, udah asal bisa bayar kamu nanti dapat ijazah sanad. Masya Allah. Ini tadi, itu yang diterapkan dan itulah yang kami rasakan. Lelah. Tapi Masya Allah, ketika mendapatkannya, kita mendapatkan sesuatu yang berharga. Kenapa? Walaupun hanya kertas, itu ada sesuatu yang berharga karena kita mendapatkannya dengan perjuangan. Nah, Syekh. طيب في ختام هذه المحاضرة، لأني أريد أسمع من بعضكم القراءة، أنصح الآباء والأمهات أن يستثمروا في أولادهم. إذا عندك ابن يعني من سن 4 سنوات فما فوق، 4 سنوات فما فوق، خاصة في سن الظهور، يعني من سن 4 سنوات حتى 10 11 12 13. ركز على تحفيظ ابنك القرآن، ركز على ذلك، واختر له المكان المناسب. فهناك مراكز لتحفيظ القرآن، أرسل ابنك إلى هذا المركز لكي يحفظ ويتعلم. استثمر في ابنك، ستستفيد فوائد كثيرة جدا في المستقبل.
في الدنيا وفي الآخرة. وفي حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه: إذا مات ابن آدم لا ينقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. فالله عز وجل إذا وهبك ولد وربيته على حفظ القرآن ونشأ في طاعة الله وفي عبادة الله وفي حفظ القرآن، عندما يكبر يكون له شأن، وعندما تموت فهذا الولد يدعو لك وأنت في قبرك، وهذا خير كثير. إذن أقول لكم آبائي وأمهاتي: استثمروا في أولادكم. أنت ممكن لا تريد منه شيئا، ربما هو يبني مستقبله لكي يتزوج ويبني أسرة، ولكن الاستثمار يكون في الآخرة أكثر. فكل مال تنفقه على ابنك فهو بمثابة ثواب في الآخرة. ولكن الذي نركز عليه في هذا الجانب هو الإخلاص، هو الإخلاص لله سبحانه وتعالى. لا تريد دينارا ولا درهم ولا تريد دنيا، بل تخلص لله سبحانه وتعالى. بالنسبة للأولاد الصغار أنصح كذلك أن يدرسهم، خاصة في بلاد أندونيسيا، أن يدرسهم الأستاذ المتقن. لماذا؟ لأنه عندما يعلم هذا الطالب أو الولد الصغير يعني يعجنه، هذا الفائدة الأولى. يعني مثل العجين، يجعله دائر، يجعله مربع، يجعله كذا. هذا الفائدة الأولى. الفائدة الثانية وهو أن ينطق القرآن من البداية صحيح، لا تمشي فيه العجمة حتى يكبر. فلما يكبر يلوم. والحمد لله، الحمد لله في هذا العصر وفي هذا الزمان هناك قراء ومقرئين في بلادكم، والمراكز كثيرة جدا. فالذي يدرس الطالب الصغير هو المعلم الضابط، ولا يدرسه المعلم الذي لم يتعلم. هذا شرط مهم. لماذا؟ لأن المعلم إذا علم هذا الولد في الصغر هو نقش في الحجر، أو العلم في الصغر كالنقش على الحجر. ومرحلة الشباب هي المرحلة المهمة، ولذلك أنصح الشباب أن يهتموا بالعلم الشرعي الذي ينفعهم في الدنيا والآخرة، وأن يهتموا بالسن الذهبي لحفظ القرآن الكريم. فلا تصل إلى 30 40 50 سنة وتقول أريد أن أحفظ. والإمام الشافعي قال رحمه الله: ومن لم يذق ذل التعلم ساعة تجرع ذل الجهل طول حياته، ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه 4 لوفاته. حياة الفتى والله بالعلم والتقى، إذا لم يكون لا اعتبار لذاته. أيها الشباب، أنا أرى أنكم تضيعون أوقاتكم في القيل والقال، تضيعون أوقاتكم في الألعاب في التليفونات والنظر إليها طول الوقت. اهتموا بكتاب ربكم، اهتموا بتعلم العلوم الشرعية. ولا بد من أولياء الأمور أن يركزوا على أولادهم لكي لا يضيعوا
وأماكن الفساد كثيرة وكثيرة جدا. فعندما تخرج من هذا المسجد فإنك تجد الفساد والمفسدين. المفسدون في الأرض ما أكثرهم، ولذلك حافظ على ابنك، أرسله إلى مسجد، أرسله إلى مركز، أرسله إلى معهد حتى لا يضيع في البيت. وخاصة أنه يوجد في البيت التليفون هابي والتلفزيون وكل هذا، كل هذه الوسائل ستؤديه إلى المخاطر والمهالك لا محالة. إذن شباب الإسلام أنتم هم أبناء الغد، ولذلك ابني مستقبلك من الآن. والله سبحانه وتعالى يحفظنا ويحفظ أولادنا. نسأله سبحانه وتعالى أن يحفظ شباب وشابات الإسلام. ولما أتكلم على الشباب لا نغفل البنات كذلك، لا نغفل البنات، فهناك وسائل، والغرب يحاول أن يفسد بناتنا، خاصة ما هو موجود في هذا العصر. فالأمر لا يتعلق بالشاب وحده، وإنما يتعلق بالجنسين، الذكر والأنثى الاثنين. ونصلح كذلك بنات المسلمين، لأنهن بحاجة إلى التعلم، خاصة العلم الشرعي. فالمرأة لها الحق أن تتعلم العلم الشرعي، والشباب كذلك، حتى نخرج بجيل مستقبلي نفتخر به إن شاء الله عز وجل. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ شبابنا وشباب المسلمين. ثم في النهاية ربما بعضكم يقول الشيخ لم يجيب على السؤال، هل نهتم بالتجويد والحفظ أو الحفظ ثم التجويد؟ فأقول التجويد أولا ثم الحفظ، ومن بدأ بالحفظ ثم التجويد فلا ننكر عليه، وإنما نحن ننظر دائما إلى الطريقة الناجحة أو الناجعة. والطريقة الناجحة التي جربتها هي أن يبدأ الطالب بالتحسين أولا ثم الحفظ ثانيا، والله تعالى أعلى وأعلم. Terakhir, beliau memberikan nasihat. Pertama adalah kepada bapak-bapak dan ibu-ibu. Nasihat beliau untuk bapak-bapak dan ibu-ibu, wahai bapak-bapak dan ibu-ibu, jika kita memiliki putra maupun putri yang masih kecil, umur 4 tahun, 5 tahun, sampai 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun, maka semangatilah mereka untuk belajar Al-Quran. Perhatikan mereka dengan baik, pilihkan tempat yang terbaik supaya mereka belajar dan menghafal Al-Quran. Kenapa? Karena tentunya manfaatnya semuanya juga kembali kepada kita, baik itu manfaat di dunia maupun manfaat di akhirat. Dan Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis yang sering sekali kita dengar, "Idza mata ibnu Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath." Jika anak Adam, jika manusia itu meninggal, maka seluruh amalannya akan terputus kecuali 3 amalan. Apa yang pertama? Sedekah jariyah. Sedekah jariyah. Ilmun yuntafa'u bih. Kemudian ilmu yang bermanfaat. Dan yang terakhir adalah wa waladun shalih yad'u lah. Anak soleh yang mendoakan orang tuanya. Maka ini adalah manfaat yang besar. Ketika kita menempatkan anak kita di tempat yang baik, lingkungan yang baik, kemudian anak tersebut tumbuh di dalam ketaatan kepada Allah, di dalam belajar Al-Quran, dalam menghafal Al-Quran dan berusaha mengamalkan Al-Quran, maka kemudian nantinya dia ketika kita sudah meninggal di dalam kubur, mereka yang akan mendoakan kita. Dan itu adalah pahala yang terus mengalir untuk kita semuanya. Maka itu nasihat yang pertama kepada bapak-bapak dan ibu-ibu, agar kita menyemangati anak kita untuk belajar Al-Quran dari kecil.
Tetapi jangan lupa untuk tetap meniatkan dengan ikhlas, hanya untuk Allah Azza wa Jalla, bukan karena tujuan supaya nanti dunia terjamin, supaya nanti menjadi orang yang terhormat, ataupun tujuan-tujuan dunia yang lainnya. Akan tetapi tetap ikhlaskan niat kita hanya untuk Allah Azza wa Jalla. Kemudian harus diingat bahwa setiap harta yang kita keluarkan dalam rangka untuk pendidikan anak kita dalam menempuh ilmu syar'i, maka itu pasti akan menjadi amalan kita, pahala kita di akhirat kelak, selama kita ikhlas. Yang kedua, selain kita menyemangati mereka untuk belajar Al-Quran, kita pun juga harus memilihkan guru yang tepat. Justru anak-anak itu harus diajar oleh guru yang mutqin dari awal. Jangan sampai masih anak-anak, gurunya sembarangan akhirnya. Justru anak-anak itu harus lebih diperhatikan, karena ketika dia bisa membaca dengan baik dari awal, setelahnya dia akan menemukan kemudahan. Tetapi kalau dari awal sudah salah, maka untuk mengoreksi lagi nantinya ke depannya akan lebih susah. Karena anak-anak itu ketika menuntut ilmu, ketika menghafal sesuatu, ibaratkan mengukir di atas batu. Sudah terlanjur keukir, ya nanti mengoreksinya susah, karena sudah terpatri dengan kuat. Dikoreksi lagi susah. Beda dengan orang-orang tua. Maka anak-anak yang lebih tepat adalah justru harus kita carikan guru yang bacaannya bagus dari awal. Jangan remehkan. Pesan yang kedua adalah untuk para pemuda. Wahai para pemuda, baik laki-laki maupun perempuan, dan pemuda itu yang di bawah 40 tahun, yang di bawah 40 tahun semuanya pemuda. Insyaallah, alhamdulillah masih 40 tahun bawah. Tapi belum tentu lewat 40 tahun. Para pemuda, semangatlah dalam belajar ilmu syar'i. Jangan sia-siakan usia keemasan. Usia muda adalah usia keemasan. Otak kita mudah untuk menghafal. Jangan sampai nanti saya kalau sudah 50 tahun, 60 tahun sudah susah menghafal. Justru memanfaatkan dengan baik masa keemasan tersebut. Dan Al-Imam Asy-Syafi'i, beliau mengatakan, "Wa man lam yadhuq murrat ta'allumi sa'atan tajarra'a dullal jahli tula hayatihi." Barang siapa yang tidak merasakan pahitnya belajar, maka kelak dia akan meneguk pahitnya kebodohan, hinanya kebodohan sepanjang hidupnya. Dan barang siapa yang waktu mudanya itu disia-siakan, maka siap-siaplah untuk ditakbirkan 4 kali atas wafatnya tersebut. Muda tidak bisa memanfaatkan waktu dengan baik, sudah disolati saja, karena dia sudah meninggal sebelum waktunya meninggal, mubadzir waktunya. Kemudian beliau melihat bahwa anak muda zaman sekarang ini banyak menyia-nyiakan waktunya, baik itu dengan HP, dengan game, dan sebagainya. Maka beliau mewasiatkan untuk memanfaatkan waktu dengan sebaik-baiknya. Wallahi hayatul fata bil ilmi wat tuqa. Demi Allah, hidupnya seorang pemuda itu haruslah dengan ilmu dan ketakwaan. Banyak-banyak belajar, banyak-banyak meningkatkan ketakwaan kepada Allah. Itulah pemuda. Yang berikutnya, jaga anak kita. Ketika kita memiliki anak, jaga anak kita. Kita arahkan ke masjid, kita arahkan ke ma'had, kita arahkan ke markas. Jangan sampai ketika di rumah akan ditimpa oleh bahaya yang besar, yaitu HP dan TV. Ini merusak. Ini merusak. Jika tidak bisa kita arahkan, maka hati-hati. Kita arahkan kepada kebaikan. Dan pemuda, kembali kepada pemuda. Pemuda adalah generasi penerus masa depan. Generasi penerus masa depan. Pemuda sekarang nantilah yang akan menjadi penerus generasi masa depan. Kalau pemudanya hancur, maka bagaimana masa depannya nanti? Maka kita harus memikirkan masa depan dengan memperbaiki para pemuda. Baik itu putra maupun putri, banyak-banyaklah belajar ilmu syar'i supaya nantinya menjadi generasi penerus yang dapat dibanggakan. Dan yang terakhir, beliau senantiasa mewasiatkan agar kita semangat di dalam mempelajari Al-Quran. Dan beliau tadi di akhir mempertegas apa jawaban Syekh, ya kan? Apa jawaban Syekh? Mana yang lebih utama, menghafal dulu atau tahsin dulu? Maka beliau mempertegas harus tahsin dulu.
perbaiki dulu bacaannya, baru ketika sudah bagus baru menghafal. Bagaimana dengan orang-orang yang menghafal terlebih dahulu? Silahkan, nggak apa-apa. Tetapi kalau kita pengen menempuh cara yang sudah sukses, yang sudah dibuktikan, maka hendaklah kita perbaiki bacaan kita terlebih dahulu. Sama di ma'had kita juga seperti itu, karena kita mengikuti apa yang diajarkan oleh Syekh. 2-3 bulan kita tidak ada menghafal Al-Quran sama sekali. Tahsin. Nanti biasanya yang protes orang tuanya. Ya sudah, kalau tidak mau ya sudah, silakan ditarik. Yang jelas seperti itulah manhaj atau metode kita di dalam mengajari supaya pondasi itu kuat dari awal. Hafalan sudah banyak, kemudian nanti bacaannya masih susah, benerinya lebih susah lagi. Taib. Cukup insyaallah, masih ada waktu sekitar 10 menit. Masih ada waktu sekitar 10 menit. Beliau ingin mendengarkan bacaan mungkin 1 atau 2 orang. Silakan yang kira-kira berani. Silakan. Man yurid? Man indahu syaja'ah? Man hafid. Yang hafid ada enggak yang hafid Al-Qur'an? Hafal man hafid. Yang hafid Al-Qur'an ada enggak? Yujud man hafid? Fadal. Nur Khalis. Hafid yati. Fadal. Napa? Nur Khalis, تفضل. أسرع. تقدم. هذا الشيخ كبير الجسم. إذن ما شاء الله. ما شاء الله. تفضل. الفاتحة. نعم. الفاتحة. يمكن هنا أحسن يعني. نعم تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بين حرف الدال. أعوذ دال يعني أعوذ هكذا. أعوذ بالله. ليس دو. لا ذو، هذا ذال. ذو. نعم ليس دال. ذال. أعوذ بالله من الشيطان. ليس منا. رقق النون. نعم. Baik, tenang dulu. Jangan ketawa, yang ketawa belum tentu bisa. طيب cukup. تفضل استمر حتى نستفيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن. بين الراء. الرحمن الرحيم. مالك ليس ما. لا تقول ما هكذا. مالكي. مالك يوم الدين. نعم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط الصراط. اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم. صراط لا تشدد على الصاد، لا تقول صراط من غير تشديد. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم. طيب كيف يا شيخ؟ هذا بالرأفة يعني ما زال يحتاج. طيب alhamdulillah lumayan, tapi masih harus berbaiki. Nah. Satu lagi yang siap, silakan. Yang berani.
Silakan yang berani من langsung. عنده الشجاعة Yang berani. Man indahu syaja'ah. يستطيع يقف هنا. Fadal. Antum kayaknya mau ini. Mau. الحافظ يعني حافظ Yang القرآن. hafid, hafid. حفظ Lam حفظ yahfal. القرآن. Siapa ada? لا تفضل. Masya Allah, fadal. تفضل. Fadal. Ka'abu Sahal. Ustaz. Fadal Ustaz. إن شاء الله. Waalaikumsalam. تفضل حياك الله. أعوذ بالله العين فقط ليس من الخيشوم. أعو من الحلق. عو عو عو. ليس عو عو. نعم. أعوذ بالله نعم. أعوذ بالله من الشيطان لا تفخم الشين. الشاء. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس الحمد لله كذلك اللام لا تقول نعم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم ليس قي المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ليس غير المغضوب عليهم ولا ليس ولا غير المغضوب بين الغين غير المغضوب عليهم ولا الضالين 6 حركات في المد 6 المد اللازم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم. جزاك الله العفو وإياك الله يحفظك. Cukup insyaallah ya. خلاص insyaallah. Jazakumullah khairan syekhana. اختتام خلاص. طيب إن شاء الله في ختام هذا المجلس نقول سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.